Chilai lampi a hi kiche a, langa khu kikaldoh a, langa kona khu ti khu. Kijui tou a lai hi kijui a, lang hi kijui kit na, kijui kit na. Lang khu kijui a, lang cho lang kei a, khu lang khu ka kilep kit. Chilai jui hi hi. Tui bu kipoh jina chu lai a kona hi kikaldoh a. Anga pat na hiti hi. Ti hi hi hiti chilai a. Mu hi. Ahung lim dom chu nop thei na. Hung dai ji chu. Bu po pa tuni a kiang hi thei talou. Keiho party, keiho team lah hilou khat. Pa Mangneo hin ahung khel hitai hi bu po pa. Ijat a hung kihou hon ham. Ijat a hire ham kihelou hitai. Sum hi poi e. Mo a. Ngailut jal a na. Phabeh set jeng e. Na lunggel mong mong e. Khatvei na khut hin tung o. Nam miten na mu nom e. Ama hi. Keiho team a. Bu po pa cha kiang ahi theilou phat na chu. Ngailutna neitah le gelkhohna neitah a hung khel hin. Hi kipapi lheh jeng uve. Pon tho e, pon tho e. Ahung lim peh peh na hi, hai loi loi ding hi jeng e. Nom phot ni. Jingkah langa panga hin, nilhah langa bu po pa kiang na phat na chu. Ngailutna gelkhohna neitah a hung khel kit ding hi. Jingkah langa jong sol khop set hoi tan hi jong le. Hung kit u he, hung kit na he. Farmer jih ta. He Pau Kipgen. Farmer. Jani chu phone nan choi lou khat he. Kan chu. He Pau Kipgen. Hem ta. Na subscribe ta. Chi he. Chu, chu he ta. Chu, chu nga lu nen lang na. Subscribe lou lai na. Subscribe ta e na. Like ho jong ban bol chop chop in lang na, na vet tiang le. Lang ga ve o. Chu. Ga ve tong. Khat ve bu chu. Ni ya cha han. Ka jao nom ya chi. Ya ni jao jao ni. Chu a ni ya cha. Jani ke do a. Subscribe. Ke do. Tuni a ding hin ka hung kichai kit tauve. Tuni vang chu ka ma lheh jeng uve, nidang ngai nei. Tua jong nisa, sapi nalai. Nisa hat peh tah ka hung kal. Complexion mo hoi doh ta ho hin ve tong. Nisa nin kho chu. Kivom dup lhai jeng a hin tua hi. Nisa va in kho le kibang la a jeng. Pung 3, pung 3 makhai talou. Pung 3 makhai ho ahitai. Tuni chu matah a ka kon doh u ahitai. Thah di thotho kati uva. Asat vanga chu nisa noiya chu kikal jeng. Tua hi pung 3 makhai. Hia hi ka hung suh uva. Ka kina lang u kan jot suh u ahitai. Hai. Na khop tho a, Paumin? Na khop lou, kal kit diu ham vel. Jinga dinga kithah doh diu ta. I ga lhon kit diu ham. Golhang Paumin in jong khop lou lai he. Tuni hi ka mat val uva. Hoilang koi lukhu ha. Khangkhu lei bang jeng a chu chu. Khangkhu bang jeng. As nisa va in an kho che thei ji po. Nom ji ta ve lim in pha le. A ji um ji he nuk chu. Kidam hut hut jing ji e. Pung 3 makhai a kihung leng lha tuni vang chu. Ma mong mong he chomkhat seh. Nom tah a kichol thei. Tuni a dinga chun hichan chun hi kit tante. Damsel tauvin. Next video le kimuto kit taute.